Huriani tuhata namar minggu di bagas gereja dohona di ingana nabi. Tabu kama pasaurata doh tuata di bagas minggu alpen napar julon. Mari di mahita se bukai de nomor 40 ayat sada doh ayat tulu. Hite goar ni bata ama dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goar ni to di parbadia nat mo palangi dot tanoon. Amen. Pabuahu ma tu boru Sion idama nungaro hatuan mi idama ihuti banado upa silona jara pamalosona didolona. Haleluya. Martani yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, na tumo pelangi do tano, hinorhon niasi rohando umpai saat hami tu tahun hurianai baruon, leo matu huriam tondim na baliei, dot hamalon sian ho, asalam rarat, jalagada harajaon mi, itonga tongani hamion, Seleo mahiras niroha tunaposom maka tahun hatam asalam tingkan kuriam marhite sianing pargogoi mahami mangoloi ho ibagasan haposyaw na toktong asa manahan hami ro di ujungna marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pati ini dibata imiasian konvensi HKBP tahun 1950 saja bidu pasapulualun ari uhum sogot taha porsai jala taha titakodo narodo Tuhan Yesus Kristus jari parpudi lau manungguli akan amate disima jowona akan aporsea lau manean hanguruan saliling-lilingna alai akan asoporsea lau manasia tuna berlit saliling-lilingna hotma toha nina porsei di lambung ni dibata rodi saliling-lilingna marhite pudaon taalo jalata tula do poda namandok naboido etong-etongon ni jolma haroro ni Kristus padu halion poda namandok na adong do pe parasian dung mate jolmai sadok tau dohon na so panaga mendo harorona asa toktong hobasita so na pinasimot tona tuhita atong ra mangidogogo mahita sia Tuhan debata laho mangulahon pati nai ale Tuhan debata saya pagugui mahami mangulahon au ba pati ini amin. Tato potima dusata tuaduman dipata martangi yang mahita. Ale Tuhan dipata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami do kuan mune bagi ala natar gugot hami marlingot dosa nami. Saya marasin roh amaho minda hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak dipata nagami jolma alani hami. Namate jalan hege sia namate namanait wanu gijang doho mangudihon hami asiro ham di hami saya patotong ma di hami roham olateo tuho o to di porbadia pangapul di nama sak roha pamalu masalut na berlit binahe ni dosa nami roh mahom mangiani hami asa marati rohami mangulahun romo di roham
Hodo perhatian nami inasa asimiroham. Saya unak tulak kami. Saya tangion mahami. Ho ali di bata. Ama anak doto di parbadia. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasisan di dosata. Parasiroa jalapat dengan bahasa do Jehovah. Labatan rimas jala parasiroa gorang. Dan di batu hita hobar tu haka dosata. Jaladang di baloso tu hita hobar tu haka hajatota. Son asiroani ama-ama mida aka anakna. Asiroani Jehovah yaka nama kabiari ibana. Hasanga puma di bata na digijang. Amin. Di
saderon ima sia Lukas bidu 12 mamuka masian ayat 35 140 tajah masih kasorin saya hos goting muna jalakala palito muna. Martua aka anak somangi na dungo dapot tom ni induk na diharoronai na sitong do hatakon tuhamu hosonon nama ulosna pajuguhon nama nasida iba nama jongjong makobasi di nasida. Alai tadahamu maon au diboto na puna jabu man dipukul piga tagamon ro panako dungoma ibana dang lo asonna ibana manusari ugasanna. Ima sahalna martua do halak na tumangihon hata minibata jalan au peopsa. Amin.
haposiao tai sona hina tindak ponidongata sa haposiaon isadok portobion ramahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo pelangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadei imana tinibuonis Maria na gabi-gabi sia tondi porbalia adora suabuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinasilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangol di are patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam ni debata Jehova amanai parku na suatu dosa ni disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate au posea di tondi porbalia jala adok sada huria na balia huria hatoban ni halak Kristen aka na balia doho dia sisani dosa doho dia tai na mandok mula mangolu sogo daging ni halak na mate doho dia ngoluan na surasuda amen. Titing na masa di hari lama minggu apen na parjolo tanggal 29 November 2020. Topi ni jamita di minggu saderion panurirangon taringot tu haroro ni raja ni hamuliaon. Na parjolo na marbagas. Titing parjolo dohot na paduahon. Naing mantalo pas-pasu parbagas ma Samuel Simurakir anak ni amata Bestin Simurakir SD. Tu ni nata Rosmelinda buru silitonga nahinan ruas ni hagabe resort keberlama marenganan di Villa Pamulang Arjuna 5 Rumawi DF2 _8 Tangerang Selatan dohot orwana Dwi Grace Yulianti buru niamata Augisli nahinan tubuh ni nata Seni buru Gisang ruas ni hagabe keberlama resort keberlama marenganan di Marga Asi Indah C12 _16 Bandung. Sakap pamasu-masu nasida dipatupa di hari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 pukul sia 30 WIB di HKW Kewalama tuatama dapat tuluso sakap pastor pion nasida. Titing dapat duahon permingguan gabungan sekolah minggu. Sadarul minggu 20 sia November 2020 Patupaun diriwatan do permingguan gabungan sekolah minggu ima setiap akhir bulan minggu na parpudi na boy si hutunota marhite YouTube ibadah gabungan sekolah minggu hari lama na niloni inang pandita jojor buru pandiri STH na patuluhon dana Natal 2020 pelihata duksi dung jamita non taruhon tando tujulo nilanggatan baik tupak tatu kegiatan Natal HKBP Kewalama tahun 2020. Pawapaton honah ruhut permanion dohot pamisangon. Mulai sadero minggu tanggal 20 November 2020, honah ruhut permanion pamisangon do ima Kristina Theodora Borussia Gian, ima siap Bajar Godung. Ala marhamulian tu ruas na asing naso sodokma dohot HKBP. Titing napalimahon penyerahan tanda kasih dari minggu tanggal 6 Desember 2020 di Parminggon Daparjulo pukul sia WIB pasato tado ima tanda holong niriata doho nasian parhalalu tuk keluarga situan nyonya di sibarani boru pandiangan ima di lon nasida naung jumol marujung ngolu di tanggal 25 Oktober 2020 nak salpu tuatama nama masuk-masuk. Titing nabar puli beliau tu hari es dunia sesuai surat natajalo si masian HKB pusat pamasau nihurat telo ima di minggu tanggal 6 Desember 2020 luksidung jamita ima papungu pelian tujulo ima laho tu hari es dunia so lima hujan hamid titingon tuatama nama masuk hatu hita salutna
Mari di nama kita siap buku ede nomor 40 saja ayat 4 julu. Dameni di bata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion. Barita nauli na sahat tuhita di minggu Advent na parjulo ima na tersurat di Psalmen 24 mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut. Patugijang ma tohang muna hamu aliak kaharbangan. Patugijang mahamu aliak kapitu sian narobi asabongot rajani hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jehovah nagogo jala ulubalang Jehovah ulubalang di hamusuon. Patugijang ma tohang muna hamu aliak kaharbangan jala patugijang mahamu alea kapitu sian narobi asabongot rajani hamuliaoni ise ulaning ibana rajani hamuliaoni ima Jehovah Sebaot ibana do rajani hamuliaoni ido sahatni turpukta. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Songon naregu do harohita mangalusiat ya mang do inang. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Unang ragu hita te madok selamat tahun baru. Alanyaha amang dohot inang. Marhite minggu Advent, ido tahun baru di tonga-tonga ni kalender gerejawi secara khusus di hita HKBP. Nah di hari Minggu, nunga tapaujung sada tahun parhuriaon. Marhite minggu ujung tahun parhuriaon. Laos di padomu minggu parningotan diaka namoding. Asa marhite-hite minggu sadarion
Nataguari na kanin taon baru parhuriaon manang minggu Advent na parjulo. Asatung takas. Tahilala asiniruha ni debata. Pataruhon hita tu partikian na baru di tonga-tonga ni huriata. Asalaos di bagasan ni iya mang dohot inang. Patuduhon padonganion. Patuduhon pangaramotion ni debata di pardalanan ni ngoluta. Di bagasan na sa taonon. Jala manggabarhon hadirion ni debata. Debata na gugo, debata na marhuaso, didok na kanin di bagasan turputay, mangatasi sa luhut. Dangadong nagumugo siyan ibana. Dangadong tumipo huaso, siyan huaso ni debata, nagumonggom sa luhut, di tonga-tonga ni Portibion. Jala marihitem-hitem minggu Advent. Takas taboto amanginang. Advent panomunomuon. Pangaradeon. Namarlapatan doi manusui manang manungguli pangaradeota laho manomu-nomu. Haroro ni Jesus Kristus tutonga-tonga ni Portibion. Dipakulingi dohita, disosoi dohita, marhite jamita di minggu Advent na parjolo sa darion. Asatakas pangaradiota, dadaholan tampilan parduru, dadaholan mempersiapkan imanakanin. Ima marhite-hite roha parduru manang sebagai formalitas pangaradiota molodung Jepang manang masuk tu minggu Advent. Ala jujud do masa amang dohot inang. Jujud dohita loja sipata molodung Jepang minggu Advent. Hirana tabado si pikiran. Apalagi diaka hita akaina te inang. Onna so normal do ke adanon. Acugari normal ke adata. Pasti patupaot tama aka perayaan Natal. Gok aka perayaan Natal. Mulai sian sekolah minggu remaja naposo, ama ina lansia. Perayaan Natal dia kapar sahutaon, perayaan Natal dia kapar margaon, perayaan Natal di kantor, perayaan Natal di sekolah. Jujur do jolmai luja. Jujur do jolmai ima disibukkan, ima marhite pangaradeon yang pada umumnya holan ruhut parduru doi. Ahado pakrohonna. Molodung dapot Advent songon nadok kami nakinga cugari keadaan normal. Moladong yana kota sekolah minggu, pahop pumuna sekolah minggu. Pikiran mamanur bajunion. Pelagi dak dana atenang, minimal ikut baju baru saya ada bajuna. Pikiran manur sipatuna. Dohot akalan na asing. Jala hebat na muse, dung dapo apen do muse lao rohata. Buado ate jebon tacak majoate, mengakhiri tahun baruon, mengakhiri tahun 2020 dicak majabu. Buhado sofat tahun tagati mate. Buhado pohon Natal tahun,
Odang adong dope hiasan nate. Tagati majo. Apalagi sunari ate nuansa majo tabain ninna. Molo sunari tabain majo nuansa ungu. Na diarihai ngatabain nuansa songonon nuansa. Digati jo sude aksesoris na ikan. Songona hudok kami naki ngacugari marnatal tapatu pa di gerejaon. Songoni akaina nuansa matabahen. Bajuta. Baboy doy nang gabi merdad di dangro alani namar nuansaon. Ya. Lu jahita di ruhu parduri. Asa di bagasan di idun akanin di paingot dohita. Buhado pangaradiota, jala ahado pangaradiota, songodia do naninokna di bagasan turpuk sadarion. Apa yang harus kita lakukan? Bagaimana persiapan kita menyambut kedatangan Yesus? Bahkan juga marhite-hite minggu Advent di paingot dohita amang dohot inang bahwa Yesus telah lahir di kandang Betlehem, di kandang domba di Betlehem. Di paingot dohita 2000 tahun nasalpu roh Yesus tu tonga-tonga ni portibion jala mai-mai hita di haroro ni Yesus muse tu tonga-tonga ni portibion atunga hado si para deota molo diduk nakanin di ayat pitui patugijang matohang muna hamu aliak kaharbangan patugijang mahamu ali akapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaun. Dia dolapatan ni padohanon. Tagan so jadi pusat harajaon ni si Daud kuta Yerusalem. Yerusalem imasada huta nani raja ni halak Palestin. Palestin yang menjadi kekuatan yang menakutkan bagi bangsa Israel. Mabiar bangsa Israel itu halak Palestimi. Tertuduk si majujung nasidah alani biarna. Tertuduk si majujung ni nasida alani hagaleun nani hilala nasida yang tidak mampu menghadapi imahalak Palestin. Mereka bersedih, mereka tertunduk, menunjukkan ketidakmampuan mereka menghadapi imahalak Palestin. Alai ahado didok di bagasan turpu kinaking marhite haroro ni debata nama buan hamonangan dohot hamuliaon patuduhon asini rohana patauhon hita akan aporsia mengangkat kepala tidak lagi tertunduk lesu bersedih manomu-nomu raja ni hamuliaon na dipapatar di bagasan diri ni Yesus Kristus Mesias simbaluai hamonangan do nabinoan ni debata di tonga-tonga ni bangsona di pataridahon marhite na mabuan poti parpadanan nabongot tu bagas joro ni debata na manggubarhon hadirion ni debata nang mian jala manotong di tonga-tonga nasida asa ido naking molo didok patugijang matohang muna hamu aliak kaharbangan patugijang mahamu aliak kapitu sian narobi ima jojo laho manomu-nomu debata nabongot tu Jerusalem di bagasan hamonangan dohot hamuliaun habobongot ni debata tu Jerusalem na direpresentasihon marhite na mabuan poti parpadanan tu bagas joroni debata manungguli haporsyota dihabobongot ni Tuhan Yesus patuduhon pabua ibana do raja hamuliaon dohot raja hadameoni
na mabuan tuhita ngulu na marhamonangan. Asa pangaradion manumunomu Mesias Raja Hamulyaon di bagasan imanatal pesta Natal ihud doi laho parataratahon pangaradiota laho manomu-nomu haroro ni Yesus Kristus diari parpudi. Buhado hita amang dohot inang asadang buhita merlebah unang lalap hita sotong tarpudup pita sotong lalap pita di bagasan hata hutota di bagasan biar ni rohata nagok akka namasa gok akka peristiwa gok akka namabain mabiar hita di tonga-tonga ni Portibion. Taidama amang dohot inang namasa di Sulawesi Tengah kelompok ahatoy teroris Mujahid Indonesia Timur MIT na di hari Jumati masa pembunuhan bahkan dibakar 4 halak sakeluarga dan beberapa rumah warga dibakar. Baru kejadian jala mungkin gudang dope akka kejadian naboi berengota naboi masa di tonga-tonga ni ngoluta bohado hita amang dohot inang taingot masongon nani dokna di Efesus 5 pergunakanlah waktu perhaseang matikion ai ari tiki ari-ari hari-hari yang jahat alani unang tersunggot tita mangdo inang nggak dipalubah hatani di batahiani bahwa hari-hari sekarang ini adalah hari-hari yang jahat. Alay buhado hita siap sedia suatu ngalani biar tainaking gabe tertuki hita gabe tumuduk parnida atta panatapata dihaluaon dihamulyaon diharoro ni Yesus Kristus tutonga-tonga ni Portibion. Jala secara khusus samang dohot inang dinata adopi di bagasan tikyon hampir setahun ate mulai na bulan Maret pandemi COVID-19 sia. Sotong madili hitamang do inang terlumobi di hamua manami nanami akalan sia nasubui rotu tonga-tonga ni bagas joro ni debata nasubui terbatas waktu muna ima di perjupangan muna dohot akadongatta dongamu di tonga-tonga ni garejaon biasana mulu lansia nalasar rohana mulu pajupang dohot akadongan nate baulo do rupani molo bosan di jabu dang adong donganna rotu garejaon pada somma makata hatai. Tapi sekarang tidak bisa lagi. Apalagi jemaat 50% lansia do. Sutung madili hamu amang do inang. Porsuk nai ngulu nami lansia sutung ninna hamu. Gabe ala makilala porsuk seolah-olah penderitaan kita tidak berakhir. HP dipaingot hatani di bata di bagasan sadarion. Buhado hita di pangaradioni di dalam berbagai pergumulan, persoalan, sitaonon, hamaolon data adopi ina kanin. Asa totong hilas rohata manatap. Marnida unang tuki panatapata alay naing hisar panailita. Managam haroro ni Kristus Yesusi. Jala taingot ma amang dohot inang satia do debata. Di padanna say dong anakku dohamu rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Persia do hita disi. Say dong anakku dohamu.
Tuhan tidak pernah ingkar janji. Diramoti dohita amang do inang mauliate matadok molo di patolo has de bata hita di sada tahun parhuriaon masuk kita tu tahun baru marhite minggu Advent sadarion. Bahkan paujungot tama sada tahun ima marhite-hite tahun aro te guarnion tahun Latin ya. Tahun 2020. Kita akan memasuki tahun 2020 sada. Mau lihat tema amang dohot inang. Taida madisi songo dia debata mangaramuti madongani hita dalam setiap pergumulan kita. Ternyata Tuhan tetap setia akan janjina. Tarlumubi di padan ni debata, di baga-baga ni debata, songon topik ni minggu tai. Panurirangon haroro ni Raja Hamuliaon, dia pasti datang. Rodo ibana musetu tonga-tonga ni Portibion. Ima laho mabuak kita tuha sangapon saliling ni liling nai. Napaduahon ahado na yung idaota di siyamang do inang. Tabolok kumasyan dirita na boy mga bati, habobongot ni Tuhani, tubagasan nguluta. Di pakorhon ni hamajuon ni jaman di porpudion, cenderung do jolma patujulo gogo, patujulo pikiran, parbinotoan. Alania hamang do inang, ala memang tarpatupan ni jamanon do manggohi akan narikot, di parnguluon ni jolma sopola liling tapaima boy jupang boy tarpatubah ala di kecanggihan ni zaman sonari at amang do inang. Oddo pe masa misalna suatu kejadian kapit tortaboto na masay sonari hitamale 10 menit naik ngabuh hitamangan dang pola mangalopa. Ya, ahdo ge roni tehe. Go food do warna. Ya. Sotung-sotung do amang do inang alani go futon. Serba praktis sude. Dakyabe mangalopa. Jangan-jangan nanti pahopu kita anak kita dang ditadabe boras samang do inang. Alania ha eso habi bering atong mga lupa kadak habi di bering boras alani imanaking pingin makan tinggal pesan delivery dolan ka segalana praktis semua asa di bagasan di mauliate do tadok amang dohot inang boy saluhut na kecanggihan ni zaman mangurupi hita di bagasan partikianon alay taida mah. Sotong salah mamake hita di saluhut hamajuon kecanggihan marhite-hite parbinotuan ni jolma na nilehon ni debata. Kecanggihan ni teknologi. Taida maamang dohot inang dia kana masa di bagasan partikianon nunga manait jolmai turoha individualis. Basa sonak kita upung karejo, talehom mahen ponontu pahoputayat itu pahopumunay. Asaboy omak na karejo di leon handphoneon lalak matong. Edang diganggu be omak na karejo sampai na selesai. Individualis. Permainan anak-anak juga sekarang ini mengarahkan mereka untuk hidup individualis. Bahkan di dunia maya. Sotong dongoluna hadua gabe dang nyata te amang do inang gabe maya sude. Permainan penga dunia maya. Boy do pa Jepang sian luat na dia marhite game online on kan. Tidak lagi nyata. Sotong dida dongoluna odang nyata be. Mengarahkan manusia untuk hidup individualis na suparduli be akan masa di humaliang na
dohot akka permainan nakanin. Dang be menyendiri nama. Garu di jauh hamura ya nak komunai. Nah sini dulu mana? Si dokan tulu hali. Inna nama. Tunggu sebentar. Ada petahe. Entar tunggu nanti. Holani dokan dalusna. Ya, asik dengan gamenya. Jadi na hebat dohita na julo amang do inang. Mulu na julo kan dia rahon do sudia ka permainan tai kebersamaan do kan. Dingot tamu do pe permainan muna na julo. Aidong na tubu di sok kita manginang margala. Subuhi halak margala sa halak na kan. Boy dah. Kon adong dodongan yon. Piga halak teh molo margala. Onom. Opat. Ada teman. Dang boy sa halak na. Ahamu saya permainan na. Marsiteka. Boy sa halak na marsiteka daong. Permainan mengarahkan ya kebersamaan iduna taida ditiki masata alai taida ma di bagasan partikiano namang do inang semua mengarah kepada individualis asa di bagasan di ibu hado hita di partikianon ai boy do hita amang do inang rahudul hita di mangadu meja makan na ledang marsipakulingan di sido inaptai di siamatai ya, di si anak kon nadang marsipak kulingan. Asik dengan handphonenya. Boy dohita berangkat sejak tahun sahat tu Bogor dang marsipak kulingan amat tay doh inatay. Amat tay asik mabom mobil, inatay asik ya dengan medsosnya. Sahat tu Bogor dang iboto nga sahat, bah nga sahat titapiin na. Ya, individualis. Amatay betong sip iba na turus mabuan. Ngay bereng asik inatay kan. Semua mengarah. Asa buhado hita, imanak kanin amang dohot inang. Di partikian sonaryo mapulokon siyan dirita na buhay mga bati. Habobongot ni Tuhani, tubagasan dirita. Unang roha egois, unang roha individualis na tertanam. Bahkan itu yang kita tanamkan di dalam diri kita. Bolokon mapitu na robii. Buanglah, angkatlah imanak kanin na didokna. Jala patugijang mahamu alea kapitu na robi asabongot raja ni hamuliauni. Tabolok kumay amang dohot inang, roha diri, individualis, songoni nang molo adong akasogoni rohata, tu akadongata, tu akakeluargata, tu akanahumalia kita. Sogoni rohata dendam ta amang dohot inang. Terabat do, habobongot ni, raja ni hamuliao ni, tu bagasan dirim. Asa disido hita dipakulingi, marhite-hite hata ni dibata, hobartu situasi ni zamanon, tarbahen hita dope makilalahon kehadiran ni dibata, di bagasan panggulmiton ni ngoluta. Asa tabolokon mapitu na robi, pangalaho na robi na mga bati, habobongot ni Tuhani, tu bagasan ngoluta. Jakon manaroi rajami imanak kanin Mesias si paluai asa merlas ni roha jala marolop-olop todita maka monakon tuhata Mesias si paluai. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate di pasahat rohanami di bagasan partikian nama arga na pinasahatmu Tuhami. Di paluasodo hami Tuhan mamulus sada tahun parhuriaon. Di bagasan tahun 2020on. Jala di pataruho hami tu tahun na baru. Di tonga-tonga ni parhuriaon nami. Di nangbongot hami ima tuminggu advent na parjolo
di bagasan sadarion. Marhite-hite minggu Advent na parjolo di paingot hodo hami Tuhan. Inang ro Jesus tutonga-tonga ni Portibion. Imamarhite hatutubuna di Bethlehem paluahon hami colma pardosa. Ala di paingot hodo hami muse Tuhan. Di haroro ni Jesus Kristus muse tu Portibion. Imamangalehon hanguluan tuaka na porsea di ibana. Asa marhite-hite minggu Advent, naeng dohami mangarade diri nami. Laho manomu-nomu raja ni hamuliao ni si paluay, na mga lehon hamonangan di hami, disaluhut akan na mabaik kami mabiar, disaluhut na mabaik kami tahutan, disaluhut na mabaik kami tuki, dihagaleon nami Tuhan, di ketidakmampuan nami, mangadopi akan na masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Alay dilihok kodo sada jaminan kepastian di hami. Hodo si palua. Hodo Tuhan. Namadongani hami. Mangaramuti hami. Mamulus sa luhud. Akan namasa di tonga-tonga ni ngulu nami. Jalanung ngahui hilala hami Tuhan. Urang lobi sa taon huadopi hami pandemi COVID 10 sia. Alelas rohan nami Tuhan. Buy hubulus sami rasi rasa sadarion. Molo songoni padongan yon mo pangaramot yon mo dihami. Lobi songoni dope Tuhan, nanaing si papataron mo, di tonga-tonga ni ngulu nami, ganup marsada-sada, keluarga, ganup keluarga. Ali Tuhan de bata ama nami, mauliate madihatam di bagasan tikyon Tuhan, manurangi rohan ang pikiran ng pakirimon nami, asa totong hiras panaili nami, panatapan nami, di bagasan pakirimon nami, di harorom tutonga-tonga ni Portibion. Cala di bagasan tikyon Tuhan. Pasu-pasu masudia karuas ni Huriam. Na di bagasan akka pergumulan si taonon. Dohot songoni Tuhan. Di bagasan pakirimon na sida. Secara khusus Tuhan buanon nami. Akaruas ni Huriam na tongon di bagasan parsahiton. Na dirawat di rumah sakit nang ditonga ni bagas nabi. Na tersurat di warta jemaat nami. Ima inang Nyonya Nurmawati Tambunan Borhuta Julu, amang Budi Carlos na 70, inang Nyonya Nenggolan Es Maria Boru Simorangkir, amang Wilfred Parhusip, amang Johnny Sembiring, Desi Kristiani Boru Purba, Romulo Butar-Butar, amang Situa Edward Tambunan, Nyonya Reni Simatupang Boru Purba, amang Situa Gojok Parlindungan Manihuruk, inang Nyonya Ratna Boru Hutapea, Uliarta Boru Purba, Situa Nyonya Sitompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumbantoruan, amang Situa Morlan Budiman Siahaan, amang Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang Nyonya Situmorang Sortaulina Simajuntak, inang Nyonya Deha Simangusong Mauli Boru Simajuntak, amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Iriwanto Situmorang, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajuntak, inang Nyonya Sintua Siregar Jerni Boru Siburian, inang Nyonya Butar-Butar Saur Boru Sirait, dohot akka ruas ni Huriam, naso tarsurat di bagasan warta jemaat namion, asiro ham Tuhan, huha porsiay hamido, hodo tutu paddaw ni bolon, na boy mangalehon hamamalum di saluhut, akan na makirim hamamalum siyako, alani Tuhan jama mapamatang nasida, jala parjolo lehon hahisaro ni toddi tu nasida, asa benget nasida Tuhan, di bagasan si taononi, ima di bagasan proses pemulihan, penyembuhan, pengobatan, mardongat toko, margogo nasida, maka monakon saluhut nai. Ali Tuhan debata amanami, nang dinalaho manguduti akka ulaon nami hami di bagasan sa minggon, tuhoma hupasat hami, daging nang tod dinami. Tarpuci magwarmu alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon gowar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen. Hata ni Tuhata nagabe ujahan lau pasahat piliata ima siape salam 50 ayat 20 manangise nama melehon hamalation ido na pasangap au jala mabahin lapang asa hupatudion di ibana
hatuaun ni debata. Tapasama pelihatca, ima lahotu dana natal ni huriatca, lalu tahu itu ima marende, sia buku de nomor 30 sia ayat sada dok diurutna. Tatangyakon ma peliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na solibasa na moliutus, hupasata hami masian na nilehon mi tuhami, pelian nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasia kami pelianon, pati buluhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho.
ala diramotiho hami di bagasan taon parhuriaon nang salpui. Asini roham do napasahat ton hami tu bagasan taon na baruon. Huida hami di bagasan na sa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangalehon barita na uli tu hami. Asa mardami jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea. Akana burcu manguloy hatam. Di pargugoy hodo akana porsea dohot na posom. Akana mamaritahon habal gaunmu di tonga-tonga ni Huriam. Tung naso habilangan do sudedeng gan ni basam na sa taoni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat rodi sadarion. Di bahenihu puji hami maguarmu, jalahu pasangap hami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manang Huriam. Tabay maganup ari torop niyak kana porsea, namar holong ni rohadiho. Say pararat maharajaonmu di tano batakon, doho di sadok pulon. Say ramoti Huriam, asa unang saut tahi ni parjahat, na mga bati hararat ni harajaonmu. Say unang loas Huriami disusay, digaori manang dileay, ramoti maak ka na pinilitmu, pai masahat tu hanguluan. Say ramoti masude na posom, na mamaritahon barita na uli. Say jo maak kasi pilibegu, dohot parugamo na asing, asa dohot na sida pasangapon guarmu. Seramoti jala parbadiay mahuriam, sahat haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodem. Amin. Selamat hari Minggu ma di sude ruas ni Huria HKBP Kebayoran Lama. Nama dohoti parminggon di gerejaon songoni nang ditongani bagas tabe horas madihita.